Nadi ko borchuk bubar barsabgaसिनो र sini khetoni nahandi ko boso thas ke barkha nahandi kusuk bang nong no zoom khaisima phunung siwo mo buphang kusuk to mo khetoni gasuk to se toriya chu se chugya bolong rok na hapung khai tei busugo tei bo toru nahandi ko bubar sak sacha khai bari naithotok khe tok sap tok tei rok asa to kuthum layung tok rok tok tei rok nahadi bosuk thas wngwi tongkha nahadi iko sida bubar kwchak chak thasa tongkha nahadi mo ang buphang tola tongtui se phunugo norokno zoom khlaiwi yakhai omo sokhe kotor khe nusunugola khamung ai chikon sinu khamung kuchuk ba buphang kusuk nahadi ko thas ke bari tongkha iko nahadi bosuk naithok bubar thas iko nahadi hamba sanang sutung nar khnai tongdi angno norokno teibo phunuknai iko borchuk bubar bwthai thaike monei no tula kobong tusuk joto subui mano keji o se kwbangma 150-200 taka rok hambai asa nang situng.